Jæja, góðir áhörundur, velkomnir í 74. þáttin af Sjónvarpslausum fimmtudögum. Við setjum hér saman á fimmtudegi, já ekki saman, á sitt hvorum staðnum, Sigmundur Davíð út í Prag í Tékklandi og ég hér á heimasvæðinu. En það er skírdagur, föstudagurinn langi á morgun, páskadagur á sunnudaginn. Og það er eitt og annað sem hefur gengið á undanfarið eins og við að búast og nú er sagan endalausa að hún hlýtur að fara að taka enda. Það er það hvort Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra ætla að gefa kost á sér til embættis forseta Íslands. Hvernig horfir þetta við þér svona fjarska, Sigmundur? Já, nú gefst mér nefnilega tækifæri til þess að svona líta á þetta með augum útlendingsins og spyrja þig stöðuna á Íslandi. Eins og maður hefur tekið eftir með suma sem að flytja út, ekki hvað síst Íslendingar sem flytja til Norðurlandana, þeir fara að hafa miklar skoðanir og svona umvandanir gagnvart stöðumál á Íslandi. Og þó ég sé nú bara við það að fara að leggja af stað heim eftir góða dag hér, frúin sá einhver tilboð í fyrra og páskaferð til Prag og stökk á það sem betur fyrr. Já, skynsamlega gert hjá henni. Já, ég er búinn að taka örugglega 1000 myndir hér og ná mörgum þúsundum skrefa í þessari fallegu borg. Og já, nú get ég bara spurt þig stöðuna á Íslandi. Ég held að að byrja á spánni minni. Ég held að Katrín ætli fram og ég held að hún muni tilkynna það núna á laugardaginn. En ég veit ekki fyrir mér í þessu en þetta er bara svona, ég líti á þetta sem upplýst gisk. En ég held að það áhugaverð að sé hvað forsætisráðherra varðar, að það er í rauninni hvort heldur hún tekur það ákvörðun að gefa kost á sér til embættis forseta Íslands eða ekki, þá er staðan snúin fyrir ríkisstjórnina. Því að ef að Katrín fer fram, þá hlýtur að blasa við að það verður miklu erfiðar vik með samstarf þessara þriggja flokka heldur en áður var. Því að það getur hvorki Svandís Svavarsdóttir né Guðmundur Ingi Guðbrandsson stigið inn fyrir Katrínu hvað það varðar að vera svona einn af þessum þremur oddvitum sem virðast treysta hvor öðrum býsna vel. Og þetta blasir við að til að mynda traust sjálfstæðismanna í garð Svandísar er mjög hóflegt og það hefur nú bara sést í hinu ýmsa samhengi. Þannig að ef að Katrín gefur kost á sér þá teiknast upp þessi staða að líf ríkisstjórnarinnar er í fullkomin óvissu. En síðan aftur, það sem mér hefur þótt svona lítið fjallað það er staða sem kemur upp ef að Katrín fer ekki fram og ætlar einhvern veginn að reyna að útskýra fyrir landsmönnum að það sé bara ekki hægt fyrir hann að fara fram, það séu bara svo mikilvæg og stór verkefni sem þurfa að vinna í stjórnmálunum og það geti það enginn nema hún og þeir flokkar sem að nú mynda ríkisstjórnina. Og hún þarf að fara að útskýra þá erindi ríkisstjórnarinnar, hvert það er núna þegar er búið að semja á almenna markanum sem var nú svona átilla hér fyrir ekki löngu síðan. Mál varða Grindavík eru svona komin í ákveðin farveg þannig að það þarf að finna sér upp nýtt erindi og ætli það verði ekki annar hópeflisfundur á Þingvöllum fyrir ríkisstjórnarflokkana fljótlega eftir páska ef hún ákveður að fara ekki fram. En ég held að þetta geti orðið svona antiklæmaks, er það ekki svona þegar botninn dettur úr einhverju, það er svona stemmingsleysi gæti orðið svona niðurstaðan ef að Katrín gefur ekki kost á sér og þetta eru áhugaverðir tímar sem við lifum á núna og í samhengi við þetta hlýtur að skoðast að fjármálaáætlunin verður ekki lögð fram fyrr en eftir dúk og disk, löngu eftir lögfestan síðasta framlagningardag og það eru þetta bara því að sjálfstæðismönnunum náttúrulega eðlilega dettur ekki til hugar að sýna á spilin á meðan þeir viti ekki hvort að ríkisstjórnin hangir eða ekki og hvort Katrín Jakobsdóttir verður forsætisráðherra áfram eða ekki. Ég held að þetta sé rétt hjá þér, þetta sé svolítið svona catch-22. Já, ég held að það sé staðan sem þau finna sér núna. Og það vill svo til að sú bók er að miklu leyti unnin upp úr sögunum góðadáttana Svæk eða hefur innblástur þaðan en hann var hér í Prag. Já.
og fór víða í fyrri heimstyrjöldinni og alltaf var einhver vandræðagangur í kringum hann. En þessi staða sem þú lýsir er nokkuð sannfærandi hvað það varðar. Að það verði vandamál hvort sem hún segir af eða á. Já, ég held að það sé Ef hún staðan. fer, já, ef hún fer ekki fram þá, eins og segir, þá verður þetta antiklæmax og nú byrðum við hlustundur afsökunar á því að vera ekki alveg með íslenska orðið yfir það. En það er heila óhjákvæmilegt. En hittu þetta mun líka búa til mikil úrlausnarefni því að hún hefur verið í því hlutverki að segja þeim hinnum hvort þeir eiga að sitja að standa og þeir bara látið gott heita af því þetta veri Katrín vinkona þeirra. Já, já. Það dýnamíkin öll myndi breytast og maður sér ekki alveg hvernig ætti að vera þetta réttlæta áframhaldi stjórnarsamstarf án Katrínar. En hún er ekki ein í framboði. Hvað er þið komin með marga frambjóðendur til forseta þarna á Íslandi? Er þeir 78 eða er ég ekki að tala rétt? Þetta er orðið, sko, það verður nú að draga frá þessa tugi sem gáðu kost á sig fyrir mistök, en það er nóg eftir samt og enn bætist við og ótrúlegu fjöldi sem að enginn hefur heyrt af áður sem að er að gefa kost á sér. Það er svona dálítið sérstakt að ég held að sko þekkjanleiki sé hversu sanngjarnt sem það kann nú að vera, þá held ég að þekkjanleikin sé algjört lykilatriði þegar kemur á forsetaframboði. Það er erfitt að ætla að byrja á þeim punkti að það sé enginn nema ættingjar og vinnufélagar sem að þekki viðkomandi. Þannig að ég held að séu svona margir sé að spenna búan ansi hátt nú stundir. Og þú ert ekki búin að boða blaðamenn á heimilið þitt? Nei, ég hef ekki orðið var við neina eftirspurn eftir kröftum mínum í þetta jobb, þannig að ég hef mig hægan. Ístu bara þú á að fólk telji skynsamlega að veri kröftum þínum í það sem þetta gera. Þakka þér fyrir þetta var fallega sagt ég þér. Ég mun líta svo á. En þetta er það verður nú að finna einhverja leið til þess að hafa þessa umræðu þætti þegar þar að kemur einhvern veginn svona bærilega niður njörfaða og með hóflegan fjölda. Það blasir við að það er engar forsendur til þess að það verði öll dýrin í skóginum jöfn þegar kemur að umræðu þáttum til að mynda hvort þá verða það einhverjir sem að hafa svona einhvern alvöru stuðning á bakvið sig, en síðan verða þetta margir sem að verða með prósentið að minna og það verður nú þetta bara einhvern veginn að leiða það í jörðu að umræðu þættir og kynningaþættir verði þannig að almenningur sem áhorfir eigi einhvern möguleika og glöggva að sjá hvað menn er að bjóða fram og hvernig menn ætla að nálgast embættið. Já, við munum nú hversu snúið þetta var í síðustu alþingiskosningum þegar voru 10 flokkar einhversleiðis í framboði. Tala ekki ef það verða þarna einhverjir tugir frambjóðenda. Það er erfitt við það að eiga fyrir kjósendur, fjölmiðla og vera. Já, það verður að taka einhverja skynsamlega nálgun á þetta. Þetta er annars verður þetta allt fullkomlega ómögulegt, sko. En sko aftur að sko, meinum ríkisstjórnarinnar vegna þessa. Gefum okkur það að spá mín gangi eftir og Katrín tilkynnir forsetaframboð núna á laugardaginn. Þá eru valkostirnir áframhaldi samstarf þessara 3 flokka með nýjan oddvita Vinstri grænna og það verður reynt að skakklapast örugglega fram í september 2025. Nú síðan er það að endur raða í ríkisstjórnina, en það hefur þrengst verulega bara vegna þess hversu seint við erum komin á kjörtímabilið. Við erum komin inn í apríl, ekki nema raunverulega nokkrar vikur eftir af þessu vorþingi og þá er bara kosningaveturinn eftir. Þannig að það er þröng staða og síðan eru það kosningar. Og þá eru valkostirnir að kjósa hér bil strax, kjósa í haust eða vorið 25. Og það verður áhugavert að sjá hvernig svona þessar vangaveltur þróast, því að það kæmi mann ekki óvart að Vinstri grænir vildu gjarna sleppa kosningar akkurat núna og framsóknarmennir sömuleiðis, sjálfstæðismennirnir eru þetta alltaf tilbúnir
bara Já, með kosningavélina sína en svo er bara já, spurning hvort þeir séu eitthvað litlir í sig núna, óvanlega litlir. já, er það ekki líklegt að þeir séu ennþá að bíða og vona að heiminu komist í lag og þeir vakni. Já, Þetta er alltaf margir að þeir séu að þá séu að dreyma, sko. já, Og, þetta og er ekki vilji bara draumur. vakna aftur árið 2003. Já, það er ekki líklegt að hérna, ef menn ætla að bíða eftir slíkri þróun fram yfir september 2025 þá geti það enda mjög illa. Það er hætt við því. Það er hætt við því. Best væri líklega bara að drífa þessu og hafa vorkostningar koma þeim aftur á réttan stað. Þetta Já, er já, ekki gott fyrirkomulega að vera með kostningar rétt eftir sumari. Þá er bara áhugi fólks á pólitíkinni takmarkaður en já, á öðrum tímum. það er mikið til vinnandi að komast yfir á vorið aftur, sko. Og hérna, en gallinn er þá auðvitað sá að ýmsum mun þykja svona skammur tími til að kjósa núna í vor, þó að það sé auðvitað alveg fær leið eins og bara samkvæmt þeim reglur sem gilda. Já. En það er En þá, hlýtur þetta ekki að skýrast páskar? Páskar eru nú oft notaðir svona sem tími baktjalda max. jú, En jú, það nota svo neikvætt orð. já, en ég held að ég held að þetta, já, spá mín bara heldur, ég ætla að spá því að þetta verða á laugardaginn, það sem Katrín mætir og segist ætla að fara fram, en nú ef ekki, þá held ég hún tilkynna á laugardaginn að hún ætla ekki fram. Allavega í öllu falli þá er peningurinn minn í veðmálinu á laugardaginum. Þú ert svo viss í þinni sök, getur lýst í hvaða stað hún mun velja, hvernig hún mun kynna þetta? Verður hún ekki bara fyrir utan Dunhagan, svona hérna alþýðileg og hérna og hún gæti svona ávarpað stuðningsmanna hópa af Svölunum hjá sér. Ég veit nú ekki á hvaða hæð hún er í Dunhaganum, en hérna ég sem sagt á háskólaárunum bjó ég í næstu blokk við hliðina, þannig að þetta er já, ég held að hún fær einhverja slíka leið, sko. Hún verður allavega ekki þarna í bíóinu í Hafnarfirði, bæjarbíó eða ekki. Nei, einmitt. Einmitt. Já. Að því að sko, Katrín á enga svona, ég meina, það er ekki búið að koma þessari þjóðarhöll á koppinn sem er búið að halda óteljandi blaðamannafunda út af, er eitthvað hús sem er svona nátengt Katrínu. Já, það er náttúrulega harpa eftir Evrópumanna hátíðina miklu. Já, akkurat, það geti verið. Hinn möguleikin geti verið Svartikassinn, nýbygging Alþingis. Nei, það væri of tengt þinginu, sko. Það gengur ekki, sko. Ekki getur hún þetta stjórnarráði, það færi illa á því. Já. Ekki þarna bak við stjórnarráði, það sem er nú sem betur verið búið að tyrfa yfir, það sem stóð til að byggja annan. Já, það er kassa. Akkurat. Ég ætla að halda mig við spána, Dunhaginn verður hérna. Dunhagi á laugardag. Já, Dunhagi á laugardag. Menn geta að fara að punta hjá sér. Já, taki frá tíman. Það er nú svo sem rúmt á, sko, það er nú frétt að þurruðum páskana, hérna, þannig að það verður allir mættir þarna. Það eru lausstæðið við Hjarðarhaga 38. Ertu með nánari tímasetningu? Já, býttu nú við. Þú getur bara, spáin er góð, hún tekur þetta klukkan 11 á laugardagsmorguninn. Þá er þetta bara, kemur þetta við hálfdegisfréttina líka. Já, tekur hún hálfdegisfréttina líka, já. Þetta er hérna Það fyrst ég Dunhagi 11 næstkomandi laugardag. Nákvæmlega. Heyrðu, en það er fleira búið í gangi heldur en biðin eftir Katrínu. Að hérna það var dálítið fjallað hérna vopnakaup ríkisins í vikunni. Þú fórst í ágætt viðtal á Bylgjunni þetta og hérna það var svona, svo eru menn að takast á það hvort að í þessu felist stefnubreiting eða ekki, að minnsta kosti sumir hverjir. Blasir ekki við að það er töluverð stefnubreiting í því að taka beinan þátt í kaupum sem þessum samanborið við þá nálgun sem verið hefur viðhöfs í NATO-samstarfi hingað til. Jú, ég meina þú manst eftir því hvernig íslensk stjórnvöld hafa iðulega
Sigmundur, heldur þú geti komist eitthvað nær ráternum þann úti? Það er eitthvað aðeins högt í hljóðina á milli okkar. Já, ég skal sjá hvað ég get gert. Eh, hér er sínt fullt Nú er ég, samband, en já, nú heyrist betur í þér. ja, þakka fyrir. Mm. Já, og þú manst að í hvert skipti sem Ísland hefur komið að einhverjum stríðsátökum þá hefur það verið með því að veita einhvers konar svona mannúðaraðstoð, senda neyðargögn, lyf, lækningatæki. Alþingi samþykkti nú að senda heilt sjúkrahús Já, já, til Úkraínu ekkert alls fyrir löngu og í hvert skipti hefur líka sko, verið minnt á að þetta sé okkar leið, af því við séum ekki hernaðarþjóð, við séum herlaus þjóð, en okkar leið til að hafa áhrif í alþjóðasamfélaginu, leggja gott af mörkum, sé með þessum hætti. Og þetta hefur verið stefnan, þetta hefur verið viðkvæðið áratugum saman og alveg allt í lagi að rifja það upp að þegar við gengum í NATO, sem var nú reyndar umdelt á sínum tíma, en hefur notið stuðnings, yfirleitt meiri hluta stuðnings síðan, að þá var það á þeim forsendum að við værum svona dálítið sér á parti, þeim lítil herlaus þjóð og við getum hér veitt aðstöðu en fengjum á móti vernd og við getum aðstóðað við hjálparstörf. Þannig að þetta er nýlunda að taka beinan þátt í vopnakaupum, í þessu tilviki að kaupa sprengjur með milligöngu vinnað okkar hérna í Tékklandi og það sem var ekki síður áhvert var að stjórnvöld eiginlega státuðu sig af þessu sem að svona undirstrikkaði stefnumbreytinguna, að við varum nú orðnir þáttakendur í því að kaupa líka vopn og meiri segja einhverjir þingmenn Vinstri grænna lýstu yfir miklu stuðningi við þetta og Bjarni Jónsson sagði að það væri bara sterkur stuðningur innan Vinstri hreyfingarinnar við þessa ákvörðun. Já, það er til breyting frá því sem áður var. Katrín, forsætisráðherra, náttúrulega mjög virk í félagsstarfi í NATO eins og menn þekkja. Við vorum ekki mætt betur en nokkur annar á. Er ekki bara Stoltenberg sem hefur mætt á jafnmarga fundi? Já, og neyðist til að mæta. Já. Verandi formaður, þannig að framkvæmdastjóri. Ég hugsa það sé rétt. Það var nú aðeins grínast með það, svona með smá dökkum húmor. Hér 2011, maður stætti því, þegar að loftárásirnar voru gerðar á Líbíu. Já, með stuðningi Vinstri grænna. Já, þá benti ráðherra Sjálfstæðisflokksins á að sprengjurnar sem féll á Líbíu væru líka Vinstri grænar sprengjur. En nú eru Vinstri grænir farnir að kaupa sprengjurnar og þá bara velti maður fyrir sér var ekki bara allt í lagi að hafa hitt fyrirkomulagið á þessu, því að það eru nú margar hernaðarþjóðirnar, það er eiginlega flestar þjóðir nema við, máttu þær ekki bara sjá vopnin og við héldum okkur við hitt, því að það þarf einhver að kaupa pensilínið og morfínið og sárabindin og gervilimina og allt þetta. Þú notar ekki sama peningin í hvort tveggja. Ég held að það bara farið betur á því að við einbeitum okkur að því og gerðum það vel. En þessi ríkisstjórn, hún er dálítið sérstök og breytir grundvallarstefnu Íslands á ýmsum sviðum og hefur breytt samfélaginu mjög verulega með ýmsum leiðum, meðal annars með því að opna landamærin og skila því að nú hefur fjöldi erlendra ríkisborgara á Íslandi meira en tvöfaldast í tíð einnar ríkisstjórnar. Já, það er ótrúlega þróun. Alveg ótrúlega þróun. Hún virðist vilja vera svona international og vel liðin í kóktelboðunum sem skipta máli. Já. Frekar en að halda í áratuga hefðir í utanríkisstefnu Íslands. Akkúrat. En svo reyndar sko létu fylgja, svona eins og til þess að minna á það að við værum líka ennþá að einbytta okkur að jafnréttismálum. Við létu fylgja að Ísland myndi setja 75 milljónir í að kaupa hermannabúninga í kvenmannssniði og dömumbindi fyrir úkraínska herinn.
þetta skýrt með því að nú séu fleiri konur að fara í stríðið. Ég vil nú bara segja, Bergþór, ég er kannski svo gamaldags, en mér finnst bara almennt að það eigi ekki að senda konur í stríð. Auðvitað á ekki að senda neitt í stríð. Við viljum ekki að séu stríð. Við viljum ekki að fólk sé að berjast og drepa hvort annað út í heimi. En það verða stríð af alltaf orðið, illu heilli. En mér finnst þó rétt að hann sé ekki að útvika þáttöku þjóðana í slíkum hörmungum með því að senda líka konurnar. Þetta er snúið við að eiga. Það Já, hérna, sko, en þetta er kannski jafnrétti í verki að senda herbúninga fyrir konur já, og hreinlætisvörur. Já. Heyrðu, en það var víðar aksjón hérna, það var hér heljarinnar rán framkvæmt rétt við höfuðstöðvar Miðflokksins í vikunni. Ég sá þetta. Maður má ekki bregða sér aðeins frá, þá verður allt vitlaust þarna. Já, hérna, þetta er bara þarna fyrir utan Katalínu sem er þarna hvað í öðru húsi frá okkur. Þá var hérna, þetta er einhverju 10 milljóna sem að þjófar höfðu þar á brott úr peningaflutningabíl og hérna, þetta var svona útlandabragur á þessu þótti mörgum. Þetta er hérna, virðist vera alveg þaulskipulagt. Já. Þeir vilja nú meina að þeir eigi mikið að bláum seðlum þessir kappar núna ef að varnar elementin í töskunum virkuð eins og þau eiga að gera en maður þekkir auðvitað ekki til hvernig það hefur atvikast en þetta er svona á sama tíma er á floti á samfélagsmiðlum vídeó úr heimahúsum þar sem að er augljóst að það er verið að skoða bakgarða og aðgang að húsum og svona fyrir páskavertíð þjófana þannig að þetta eru náttúrulega vel skipulögð gengi sem eru hér að störfum á tímum eins og páskarnir eru. Já. Akkurat og ástæða til að hvetja hlustundur til að hafa varan á ef þeir bregða sér í burtu. Það er eitilharður Grindvíkingur heima hjá mér sem hefur passað þetta á meðan við skruppum frá. Akkurat. Og við séum á heimleið núna en já, það þarf að huga að þessu. Margir auðvitað á leið til útlanda eða á leið úr bænum yfir páskana. Þetta er hérna, það er fámennt í hérna maður finnur það að því heima við þessa páskana það eru fáir í verslunum og fámennt hvort sem það færði í sundlaugina eða annað sko þannig að það eru margir í burtu greinilega og veðrið er alveg frábært hérna heima. Hvernig fór með sundlaugarnar hjá okkur hérna á Íslandi? Stóð ekki til að borgin fær að loka þeim meira og minna á þeim tímum þegar fólk vildi helst fara í sund? Jú, ég bara fór í laugina í Garðabænum þannig að það er allt opið. Hérna, en Dagur og Kó og Einar Þorsteinsson þeir verðast hérna hafa minnstan áhuga að hafa sundlaugarnar opnar þegar flesti vilja nota þeir, það er auðvitað eins og með svo margt annað. En búið að vera gott veður þannig á suðvesturhorninu segirðu? Já, alveg frábært, svolítið kalt en stillt og heiðskýrt og hérna alveg frábært, það er á bíja alveg frábært upp í Bláfjöllum núna fyrir þá sem að fara á skíði. Þetta er alveg segin saga. Hvert skipti sem að ég breið mér af landinu, þá er gott veður heima og verra þar sem ég er staður. Já, þetta er... Það sé nú búið að vera alveg þolanlegt hérna, en það er ekki búin að vera mikil sól. Nei, en voruð þeir komið í Praga, er það ekki? Svona, hérna, holt og bolt. Jú. Það er... Plönturnar eru að taka við sér. Já, akkurat. Svo er margir fyrir vestan núna, skíða landsmótið búið og skíða vikan í gangi og hérna og aldrei fór í suður er að byrja, þannig að það er allt í gangi í Ísafirði og nágrannasvæðin og margir fyrir norðan. Já. Heyrðu, en svo hérna, að því við erum konni hérna á heimasvæðið, hérna fjármálaráðherra vill meina að hún geti sótt 100 milljarða með því að klára sölu Íslandsbanka inn í ríkissjóð og það er örugglega mjög nærri lagi með eftirstæðan hlut. En það kann að vera, en
100 milljarður, eigðaðu því ekki bara í dagsverði Þingvalla? Sko það er nú málið, sko, hérna, ef að maður hefði einhverja samfæringu fyrir því að þetta færi í sko fjárfestingu eða niðurgreiðslu skulda, þá Já, væri liðið manni vel, en maður er svo hrættur að þetta fari að stórum hluta bara í rekstur. Ég meina það er bullandi tap á ríkissjóði en þá vaxtagreiðslurnar upp úr öllu valdi og já, síðan já, menn nýbúnir að taka á sig 80 milljarða í gegnum kjarasamningana og síðan staðan í Grindavík og fleira. Þannig að ég hef miklar áhyggjur af því að það sé svona raungerast það sem við ræddum hér í þarsíðasta þætti að, að, að það sé að upphefjast eignasala til að standa undir rekstri, ekki fjárfestingum eða niðurgreiðslu skulda. Það er svona prinsip breyting á nálgun sko, sem að ég hefði einhvern veginn ekki talið líklegt að yrði undir stjórn Sjálfstæðisflokksins en lengi já, skal mannin reyna. en full ástæða að hafa ágjur af því. Þeir eru beinilegt búin að segja það, eða að Já, minnsta kosti nefna þessu möguleika já, akkurat. að nýta tekjur eins og þessar til þess að standa undir rekstri. Þetta er ótrúlega staða, sko, því að þú veist, það er, og mér hefur þótt þetta svo oft vera sko vandamál þegar maður hefur verið í fyrirspurnum og andsvörum í tengslum við til að mynda fjárlög eða fjármálaáætlanir. Þá virðist bara engin greinamunu gerður á sko hérna útgjöldum til rekstrar eða útgjöldum til fjárfestinga. Nei, Þeim er algjör grundvallar munur á sko hvað bæði áhrif á efnahagslífið varðar og síðan sko varanleika útgjaldana sko bara eðlis fjárfestingarútgjöldin eru ólíkt. Já, þetta er eðlis ólíkt sko fjárfestingarútgjöldin eru einskiptisútgjöld á meðan sko rekstrarútgjöldin eru gegnum gangandi varanleg og vaxandi. við töluðum talsveit þetta í kosningunum 2017 Já, akkurat. og vorum með leiðir sem við svo myndum á 21 þegar að hlustunarskilyrðin fyrir pólitík voru takmarkuð en við vonum að næst er að kemur að kostningum þá muni fólk svona spá í grundvallaratriðin. Já, það lítur Þau hafa áhrif á endanum á lífskjör alls almennings. Þú sér bara hérna verðbólguna á Íslandi núna sem er að færast í öfuga átt við þróunina annars staðar í Evrópu. Við nefndum þetta í síðasta þætti og ég á enn eftir að deila þarna myndinni sem ég lofaði þá. Hún kemur núna á Twitter. En það sýndi landslagið í Evrópu eins og það var eftir febrúar og þá var Bretland í hvað 4 og eins og þú bentir réttilega á nýjustu tölur voru þá að detta inn og þeir voru komin inn í 3,4. Já. Ísland var í 6,6. Einungis Rúmenía og Rússland voru herri og það er svona örlítið herri. Nú er bara Ísland komið upp 6,8 nýjasta mæling. Sko þegar skilaboði það eru kláraðir samningar á almenna markaðnum sem skipti gríðarlega miklu máli að hóflegar launahækkanir og langtíma samningur. Og hvað gera ráðherrarnir bara korter í seinna? Lilja Dögg mætir og ætlar að sko stórauka og hækka og fjölga listamannalaununum. Ásmundur Einar mætir aftur með þjóðarhöllina og svona kollakolli, það var bara eins og þeir hefðu þurft að halda í sér í 7 mínútur í klósettröðinni ráðherrarnir og þeir bara sprungu. Bara það virtist engan enda ætla að taka lofur að flaumurinn, bara leið og var búið að kvitt undir samningan á almenna markaðnum. Nú, auðvitað datt Seðlabankanum ekki til hugar að lækka vexti. Þetta er bara sko skilaboðin sem stjórnvöld senda nú stundir við ætlum ekki að taka þátt í þessu hér eftir frekar hingað til. Ég bara þið upp í svörtuloftu sjáuðum þetta og síðan vinnumarkaðurinn semur vonandi hóflega. Sko en þetta er algjörlega ótrúlegt og bara vítavert í raun hversu svona gáleysislega þau haga orðum sínum. Já. Hagfræði kenningar nú nánast eins ólíkar og það eru margar. Það eru að minnsta kosti mjög ólíkar, skulum við segja. En þó held ég að menn séu meir og minna sammála það að ef að ríkið prentar peninga eða ræðist í endalaus útgjöld, þá leiðir það óhjákvæmilega til verðbólgu. Það getur ekkert annað gerst. Við erum í ríkisstjórn sem hefur slegið öll met í því efni. Það getur ekki annað en leitt til verðbólgu. Nei, nákvæmlega. Jafnvel þegar sko hnegnandi verðbólga í löndunum í kringum okkur. Sem ætti að skila sér.
Já, til okkar. já, að sjálfsögðu. Heyrðu, en það hérna, það var góður hérna pistill, kallinn á Viljanum var með stórskemmtilegan pistil núna fyrir 1-3 dögum síðan sem að Staksteina Morgunblaðsins tóku upp í dag. Það Já, sem já, hérna ég tók eftir þessu. það sem var verið að tala um Hólan hljóm innviðaráðherrans Já. og kallinn á Viljanum setti þetta í samhengi við að George Orwell hefði brosað út í annað hefði hann fylgst með svona orðanotkun innviðaráðherra og fleiri nú um stundir. Það er svona það sem er verið að innleiða svona newspeak, nýlensku Já, já. í íslensk stjórnmál. Þegar Sigurður Ingi talar um að það verði engin niðurskurður í samgöngumálum en það þurfa að fresta verkefnum að vísu. Þetta, það svelgdist mörgum á kaffinu held ég sem að lásu þetta, sem að þekkja samgöngumálin. Eða bara hvaða mál sem er. Ef þetta er við Landspítalann, herðu, það er engin niðurskurður hjá okkur í ár, en það verður einhver bið á því að þið fáið hérna 30 milljarða af þessum milljörðum sem að tilstóðu þið fengið. Þeir koma eftir einhver ár. Já, En engin niðurskurður. Nei, þið fáið þetta bara seinna. Þetta er sama sko, umræðan um orkumálin sko, nú má ekki tala um orkuskort sko, heldur vill þetta lið tala um sko, umfram eftirspurn. Það er einhvern veginn verið að reyna að setja alla hluti í nýjan búning en Já, það var stór uppáhaldið mitt er hérna aðhald á tekjuhliðinni Já, yfir skattahækkanir. Einmitt. Aðhald á tekjuhliðinni. Þetta er meiri þvælan sko. En það klikkaði skemmtilega út bæði hérna á Viljanum og síðan það sem Staksteinarnir taka upp úr Viljanum hérna að eins og segi hérna að því að nú er þeir í mikilli auglýsingaherferð kletturinn í hafinu út af flokkstarásfundi sem á að halda fljótlega. Ég virðast vera svo ánægðir með slagorðið framararnir að þeir auglýsa þetta bara eins og bara ég veit ekki hvað. Að þetta birtist hjá mann á samfélagsmiðlum bara í hvers skipti sem maður fer þar inn. Þeir fóru í þetta gamla góða frá því á síðustu öld. Já, kletturinn í hafinu. Sem kannski þá við en er erfiðar að heimfara á flokkin eins og hann er núna. Já. En það er gert grín að því að kletturinn í hafinu slóganið sem er yfirskrift flokksins, framsnáflokksins sem boðað hefur verið til eftir tæpa mánuðu er rækilega auglýst öllum almenningi á samfélagsmiðlum gæti allt eins verið hólan í veginum og þetta fór á flug einhvers staðar á miðlum mynd það sem að var sett svona hlið við hlið kletturinn í hérna hafinu annars vegar og hólan í veginum hins vegar og sami texti síðan undir og hólan í veginum var nú svona nær raunveruleikanum heldur en kletturinn í hafinu sko þegar svona hortir á rekaldið sem flokkurinn er svona oft á tíðum nú stundir. Já, þetta er allavega klettur sem að verðist fljóta og fer víða heimsins höf. Já, það er lítil festa þarna sko. En þetta er svona hérna svo eru þetta aftur náttúrulega komin bara að blasa við vandamálin sem snúa að húsnæðismálum Grindvíkinga og það er sko maður á erfitt með að átta sig á sko hvers vegna þessi stjórn getur ekki tekið ákvarðanir. Sko nú er til dæmis væri komin upp nú þegar gríðarlegu fjöldi einingahúsa forsmíðara hefðu menn tekið ákvarðanir strax. Það er bara, ég þekki ágætlega til í þessu umhverfi og það væri löngu byrjað að afhenda eignir sem hefðu verið pantaðar á fyrstu vikunum eftir að eldsumbrotin hófust þarna. Ég lá yfir þessu líka, ég er búin að skoða verðskrár og heimasíður hjá öllum framleiðendum einingahúsa á Norðurlöndum, Eystrasaltsríkjunum og í Portúgal og þetta er í mörgum tilvikum bara stór glæsileg og fín hús. Já, bara mjög flott hús og það er bara þannig að umboðsaðili eins svona framleiðanda sýndi mér tímalínu, afhendingalínu sem að hann treysti sér til að tryggja gagvart svona innflutningi og það væri löngu búið að afhenda slík hús hefði ákvörðun verið tekin strax. Já. Þetta er það hefði fólk einhverja vissu en er ekki búið að taka neina ákvörðun neitt sko. Nei. Og enn erum við að velta fyrir sér
úrvinnslugjaldi, Já, þetta er það ekki, jú, jú. að sko, fólk fyrir að borga, ef að selur húsin sín í Grindavík, að það fyrir að borga úrvinnslugjald eins og það standi það bara til að rífa alla byggðina þarna. Þetta er alveg fullugvægt. Þetta er það. Og svona einhvern veginn ekkert sem, það er ekkert sem bendir til þess að það sé að færast meiri festa í ákvarðanir tökku í þessum efnum. Og svo eru þetta sko fyrirtækin og rekstraraðilarnir á svæðinu náttúrulega ennþá aftastir í röðinni eins og er nú yfirleitt hjá þessari ríkisstjórn að það er eins og menn haldið að fyrirtækin gangi að sjálfum sér sko. Já, já, og auðvitað spilar þetta allt saman. Fasteignamarkaðurinn núna er búin að vera lengi bólgin, ekki hvað síst vegna þess að ríkið hefur verið að ryksu upp allt sem hann losnar. Já, já. Það var mikið á því til að koma fyrir hælisleitendum, þeim sem að komast ekki fyrir í hótelunum eða atvinnuhúsnæðinu sem þeir ætla að nota undir þetta verkefni. En nú náttúrulega eru Grindvíkingar farnir í mjög auknum mæli að leita sér að heimili, hvort sem það er til skemmri eða lengri tíma. Og þá hefur það leitt til verðhækkana sem að bitnar á þessum sömu Grindvíkingum og auðvitað öllum almenningi sem er í húsnæðisleit og hefur áhrif á verðbólguna. Já, já, það er bara þannig. Af því að það er ekki búið af hálfu stjórnvalda að búa til neina sínum átak í uppbyggingu til þess að takast á við afleiðingar þess þegar að fólk getur ekki búið allavega svona fyrirsjáanlega framtíð í 4.000 manna bæ. Nei, einmitt. Þetta er svona, ef að Katrín kemur fram á morgun, nei á laugardaginn og segir, heyrðu, ég ætla ekki í framboð til forseta Íslands af því að það eru svo mörg stór verkefni sem að bíða ríkisstjórnarinnar, þá held ég að mjög margir sko munu hugsa, býtu, hvernig hefur ykkur tekist til hingað til að afgreiða og klára mál sem skipta máli? Ég er ekki viss að hvorki hún í ríkisstjórninni sem heild langi það samtal núna með hvernig staðan er í könnunum. Nei, þú manst hvað þau sögðu eftir Þingvallaferðina þannig daginn. Þau hefðu rætt þetta og verið að leita að erindi sínu og komist út þeirri niðurstöðu að þau bara eruðu að halda áfram. Og eina sem þau nefndi að allavega sjálfstæðisráðherrarnir voru var salin á Íslandsbanka, að klára hana. Já. Sem hafa mikið áhugamál hjá þeim. Og nú eru þeir farnir að huga því aftur, komnir með frumvarp eftir reyndar að hafa mist stjórn á Landsbankanum. En við þetta vorum búin að skýra fyrir alllöngu síðan hvernig best væri að gera þetta. Af því við treystum raunverulegum eigendum best til þess að fara með. Já, já. Með sinn hlut. Almenningi í landinu. Það væri til mikill að bóta, sko. En svo þegar sko... Þetta 100 milljarðar, þeir bara hverfa hjá þessari ríkisstjórn. Já, já, það er það sem mun gerast. Og enginn mun geta útskipt í hvað þeir fóru. Það kemur bara auka hækkun á nýja Landspítalanum á 50 milljarða sko, og ná allt hitt og svo þarf nú einhvern veginn að borga undirbúning borgarlínunar og svona kolli sko. Það var nú einmitt tengt saman. Salum Íslandsbanka og fjármagnum borgarlínu. Já, já, og svo er náttúrulega raunkostnaðurinn á hælisleitendunum sem er auðvitað 50-60 milljarðar þegar beinu útgjöldin eru rúmi 20. Akkurat. Þannig að þetta mun allt bara fuðra upp ef framhaldið sem horfir. En þetta þetta er sko það verður nú áhugavert ef að sko sjálfstæðisþingflokkurinn metur það sem svo að það sé nú bara allt á sig leggjandi til þess að viðhalda þessu ríkisstjórnarsamstarfi til að komast áfram með söluna á Íslandsbanka og klára hana. Ef það verður lausnagjaldið þá er þetta orðið dýrt í heildina. Já, heldur betur. Þá er ég betur að heimasetta inn á staðafæri. Já, ég held það nú sko. Þetta er en það er svona þetta verða áhugaverðir næstu dagar. Ég held að þetta næsta vika, það er náttúrulega engir þingfundir í næstu viku, sem vikun eftir páska. En ég held að það sé alveg örugt að það verði allt í hershöndum pólitískt, hvort heldur sem að Katrín fer fram með ekki, því að ef að Katrín, eins og ég sagði á hann, fer ekki fram, þá
er eins gott að hún og aðrir ráðherrar séu tilbúnir með útskýringar sem á því hvert erindi ríkisstjórnar sé nú um stundir þegar þessi mál sem að menn hengdu sig á sínum tíma eru komin í farveg sem eru kjarasamningarnir og Grindavík. Já, já, en ertu til í Bergþóra því að þú varst svo brattur sem spámaður hérna áðan, ertu til í að spá meira fyrir hvað kemur út úr þessu páskalíði? Og ég mun ekkert sko, skamma þig að þú ert ekki með þetta 100%. Það þykir nú yfirleitt gott að vera með 51% rétt. Já, já. Viltu bæta einhverju við spádómsbeggi? Ég held að menn munu sjálfstæðis þingflokkurinn sé einhvern veginn minni í sér heldur en að maður jafnvel taldi vera stöðuna og þeir muni leita allra leiða til að forða sér frá kosningum. Og það held ég að sé á misskilningi byggt hjá þingflokknum að því að ég bara held að sjálfstæðarflokkurinn sé bara í eðli sínu alltaf tilbúin í kosningar með svona kosningamaskinuna sína. Þeir segja þetta alltaf, en er hún virka ennþá, eða? Já, það er hægt að snúa alla dísilvélar í gang held ég sko. Og þannig að ég held að það sé á misskilningi byggt hjá þeim að þeir telja stöðuna skána því lengra sem líður á kjörtímabilið. Sko, það er bara plan A hjá sjálfstæðarflokknum getur ekki verið að treysta á nýjan heimsfaraldur eða einhverja álíka uppákomu til að kippa stjórnmálunum úr sambandi ef þeir halda það lagi stöðu sína. Og það sem lagar stöðu þess flokks verður náttúrulega væntanlega fyrst og fremst að fara að eyða meiri orku í að ná stefnumálum flokksins í framkvæmd en ekki að lempa svona tiktur vinstri grænna dagana langa. Þegar þú segir stefnumálum, ertu þá að tala um stefnumálunum eins og þeir eru núna eða svona stefnumálum gamla góða íhaldsins, þetta má segja? Ég væri nú ekki svona í flestu samhengi, kannski fyrir utan í útlendingamálunum eftir uppákominu sem þar var að tala um svona það sem að landsfundur setur frá sér. Já, ég nefnilega tekið eftir því að allir stjórnarflokkarnir, mér finnst þeir vera komið svolítið langt frá þeirri stefnu sem að þessir flokkar eða forverar þeirra stóðu fyrir áður. Hvort sem að það er sjálfstæðisflokkurinn, framsóknarflokkurinn eða VG áður Alþýðubandalagið, prinsipin finnst mér bara að vera dálítið horfin og þetta er orðið svona einhverjir vók tilburðir til þess að fljóta með tíðarandanum. Já, á sama tíma og vókið byrjaði að deyja, sko. Já. Sjáum nú bara vonandi. Andast litur karlmennskunnar sem að eru einhvern veginn að birtast okkur í fjölmiðlum núna. Aðili sem búin að vera á framfæri ráðherra vinstri grænna árum saman með, ég veit ekki hvað hann er búin að fá mikið af milljónum til að halda út í þessu hlaðvarpi sínu. Ég man ekki hvort ég er búin að segja það einhvern sem náður. Hann fékk nú 8 milljónir held ég úr sjóði sem var stofnaður í tíð okkar Bjarna Benediktssonar til að minnast 100 ára kosningamælis kvenna 2015 og ég þekkjandi hvernig kerfið virkar hafði strax áhyggjur af því hvernig þið farið með þessa peninga. Þeir eru bara notaðir til þess að styðja einhverja pólitíska samherja. Þannig ég reyndi nú svona að leggja línurnar með það hvernig mætti nota þetta fé því að þetta var óhemju fé. Það hafa gert ráð fyrir 100 milljónum á ári í 5 ár, 500 milljónum. Akkurat. Í styrki og Bjarni, sínum tíma hann velti þessu fyrir sig líka í hvað geta allir þessi peningar farið og þetta hafði maður ágjur af því að svo eins og alltaf þegar að farið að eyða skattpenningum almennings á nýjan hátt, þá er því bara viðhaldið sem þetta kom á daginn. En ég reyndi að hafa varnagla og setti þannig að ég nota þetta til að hjálpa konum til dæmis sem þolendum ofbeldis og slíkmál, hjálpa konum í útlöndum sem að búa við kúgun og svona einhver alvöru mál. Það var ekki fyrirfærum frá en það var búið að setja þannig 8 milljónir í vefsíðu fyrir hvað er ekki vinstri grænni, það var allavega til að reka sinn áróður. Já, hann var á lista vinstri grænni einhvern tímann. Og þeir eru búin að vera mjög duglegir þessir vinstri grænu við að
uh, við að svona hjá fyrir sínu fólki ef svo má Já, segja já, í já, kerfinu. þeir eru alveg þeir hafa verið mjög samviskusamir að koma styrkjum til sinna félagasamtaka og gengið mjög hart fram í því sumir hverjir. En þetta ég held að sko, sjá nú bara þessi svona andaslitur þessa apparats, vaka vinnur í háskólanum, óvænt. Það er Trudeau er að hrökkva upp af í Kanada og það er margt ágætt að gerast svona ef við horfum svona aðeins í kringum okkur. Já, já, þakka þér fyrir þessi hugreistandi orð, Taki, en ég hef ennþá áhyggjur, það má ekki líta að þessu. Nei, það er rétt. Þetta gerist ekki að sjálfu sér, sko. En þú veist, það er svona, ég held að svona almenningur sé svona dálítið að vakna. Við sjáum nú bara, sko, áhyggjur Evrópusambandsins af hitamælingum og þarfandi göttunum. Sko, menn verða á endanum gefast menn upp á því að stjórnmálamenn gangi að göflunum á kostnað skattgreiðenda. Já, Það er það sem að við bara höldum áfram að tala fyrir og vekja athygli á og reyna að stoppa eða lempa og þá leysist hitt á endanum sko, en tjónið getur verið helvíti mikið sem að verður í millitíðinni. Já. Þetta er svona sko. Heyrðu, en fer ekki að styttast bara, er ekki að vera komin kvöldmattatími í Prag? Jú. Eru þið klukkutíma undan okkur eða? Já, hefist bara klukkutími. Já, þannig að á sumartíma. Já, þetta er Nú hringja kirkjuklukkurnar í klukkunni handan við göttuna og ég heyri í orgelinu þar, heyrist það nokkuð? Nei, það heyrist ekki í útsendingunni, nei, ekki, ég held allavega ekki, sko. Kíkt inn í henni gær. Stærsta orgel Tékklands. Já, akkurat. Og þeir svona Tékkarnir þó að þeir hafi nú orðið svona allir trúleysingjar á kommunista tímanum að samt passaður upp á söguna, arfleifðina, menninguna hér. Já, þeir gera það vel, sko. Og óskandi að það verði á Íslandi líka. Já, algjörlega. Heyrðu, en þið njótið tíma sem þið eftir úti og ég heilsa Vítek vin mínum þarna ef þú rekst á hann. Og Til að þau á Vítek ef hann gefur sig fram. Já, akkurat. En svo ég nú bara að koma heim í íslensku páskana og óskum ekki öllum landsmönnum gleðilegra páska. Jú, ég held að það sé við hæfi og vona allir njóti þessara daga vel og hugsa hvert tilefnið er og verði síðan bara góðir hver við annan og allir mæti síðan til sinna starfa endurnærðir og fullir af orku eftir páska og þá verður allt í hersöndum hjá ríkisstjórninni hvað ákvörðun sem Katrín tekur, þannig að þetta eru áhugaverðir tíma framundan. Sannlega, þeir verða áhugaverðir á einn eða annan hátt. Í næsta þætti förum við yfir spárnar þínar og uppfærum þær eftir þörfum og greinum það sem hefur gerst í millitíðinni. Absolutt. En fram að því, gleðilega páska. Gleðilega páska, takk fyrir að hlusta, heyrumst eftir viku, bless.